Ani khe komo hain ta sir, abidi ani tamo hinai ekdom tongnani chanani sujug subida kwrwi chubani bagwi no. Je norok agi chuba phaimani bade ano tei kebo naiphainai bo kwrwi kha. Kebo chuba phainai bo kwrwi kha. Aboni bagwi no ang teisa lukurokno haino hai ma koijak kha. Ani jwngjalni bagwi, dukhu kostoni bagwi nok siba bo ang watwi khe kebo ma thuya, ma chaya, ma ang birman wng tongkha. Mane watwi hwnkhe twi kwlai ta? Twi kwlai kunu khai thunani jaga wngkha se kwrwi. Nokbar phaikhe bo emne pala rok bo tabuk uri chawi khakchak kha wngo kwis kwrwi wng tongma khe abo hai wng tongma ta obostha hwnkhe tei. Tai tamni sasinani ang bo tei sana se kwrwi jakha ekdom dukhu dukhu mankhe. O yasku bai ma ang bo ang tanjana sela chuka, rung rok tongna sela chuka hinwi gari kuchuk namani. O gari nama bo wngo si ani bata no mwthagwi si wngo pata lunnai paijakmani. Aro bo tai birman babuni aro si 17,020 taka tani khibijakhai. Tai insurance bo tanjago 1995 taka hwnkhe. 30,800 hai jang mansu. Hwnkhe abaino thang hinmaya ba. Yasku bai kuk kugwi hin tongmani slai hinwi tom tom kaisa najakmani. O tom tom bo tabuk eko 40,000 ridi hinjago hwnkhe ongo 30,000 ridi mango tei 10,000 bo mo 10 tarik bisingo ridi hinjago. Rimaya khe abo twlang thangjak nang tongkha. Hwnkhe mane je tom tom namani 30, 40,000 borok joma din na? 30,000 ma, 30,000 joma rikha. Tei 10,000 ni bagwi borok 10 tarikgo rimaya hwnkhe gari narwk sinai abo hai kok sai tongo borok tabuk. Hwnkhe jodi borok obo gari narwk rikha hwnkhe ani yang bata bo maliya ang pata donnai paijak hwnkhe ang khe masa no thwikha. Aboni bagwi no ang lukurokno koio. Chini lukurok aswkno kha gwnang maya gwnang. Kwbangma no ano phone bo khai koi din kwrwnglai tongmai hwnkhe borok sao ano bahai tongmai. Borok chuba chuba chini lukurok belai no kha kaham hinwi ang uansugo chuba wano hinwi ano ani mo tom tom no simi narwknani bagwi ano 12 lokho 13 lokho lukurok jotono khoksa khoknwi khe chuba kha hwnkhe ang bo ani yasku kuk yakarwi ang bo choliwi ani bwsa bwtwino palogwi thangmanani hinwi ang kha khaiwi lukurokno abono ano chubawi ani o tom tom no simi phano ano kunu khuna naya ja khe free khai phano jono khoksa khoknwi khaiwi chubai narwkdi mankhe belai kheno hamnai hinwi ang lukurok thani khulumung yapharwi tai chubachu sano ta. Tai minister chini oroni montri Krishnapurni sir minister borokno ba, bono ba ang koi. Bo to ano rinai samani agi. Bo riya sini swkangno ang dukhu kosto no soimaya wngwi ang mwtwi khe namani ba. Bo tabuk jodi no ang naharkha, ang naharmani bisingo bo ano obo simi phano EMI rok pairiwi clear khe ri rikha hwnkhe ang bo je tamni ani bok thai phano banchi si tung hai ang banchi wani hai ma tongo ta EMI rok kwrwi hwnkhe ba. Acha, tabuk nono lukurok thangnai bisi rogo bo nukkhna je nini sinimung kisa ri rwgadi lukurokno. Ani sinimung khe Mongraj Debbarma, ang yang Holodya school ni, Holodya ponchayat ni ang o yakung khora ta, sema rogo ang je video khaimani ang Mongraj Debbarma. O je rung repairing khainani, khaina hinwi chubachu sanai sir abo ang no. Acha, acha. Hwnkhe tabuk je nini yakung bo khaksa kwrwi na? Hwnkhe tabuk nwng kosto mosto tom tom namo bo tabuk twlangjakna swnai tongphikha hwnkhe to tabuk nwng lukurokno chubachu sanphiro amo hai ta na nini khuk twi? Lukurokno chubachu sano tai joto Tripura haste o minister, montri tai tongo tamhinai mo, chini bubagra, chini hani bubagra jotono no ang chubachu sano, mane borok joto bai joto bai chubawi ano mo tom tom simi phano ani yaphao EMI kwrwi khe free khe rimani hwnkhe ang borok thani aswkno tamni sanai hambai ri kulpai ang ani kha bai khuk bai khe ang borok aswk khe tamni sanai ani bwkha bai sana si. Ani khuk bai sana si phai abo hai ma tongo ta sir. Nwng je tom tom tikhlaimani koi din kakha? Ang tom tom tikhlaimani sonibar ni dino tikhlaimani, ebo thanai sonibar, aphuru koi tarik wngkha, actually, 30 tarik hai ma tongkha na sir. Ha? Sapta kaisa kaja twi ta? 31 tarik hai ma tongkha sir ang aphuru. Tabuk o 10 tarik ni bisingo rang ri maya khe nini tom tom no borok nahar phisinai hai ta na? Nahar phisinai. Hwnkhe tachara ang abo body bo to ang je buini hai maya do ang tabuk tamni sanai temporary se ma suri bo abo iko buini thani je aro ongo 30,500 se rang manmani ba aro ri rikha 30,000, hwnkhe tei 500 ba gari bara tongma bara pai thangkha hwnkhe. Abo foot swnamani bo buini thani se rang najak 4,000, abo tabuk rimaya, bobo khe khe bini bo cycle locker khwlai maya, showroom o rijak, abo nahar maya, bobo tabuk khe abri khe khe wng tongkha. Abo hai obostha, hwnkhe abono tabuk khe tam khai, tam hinwi sakhe kunu chinta chap maya ta ani bokhorogo abo hai ta. Hwnkhe nokni yago to current se kwrwi, nwng bahai khe tom tom le charge rwkha? Tom tom charge rwnai mane iko o je a jaga je sir norok phai phuru je nwng cycle kabumani jaga. A jaga o oroni parani daisa o bono dino 10 taka khe ma rwnai hino. Ongo tin, ongo mane maso 300 taka hwnkhe abo bini nok bara. Bo ani gari tongnani bagwi nok khungsa bebosta khainai hino ta. Hwnkhe bono dino 10 taka khe ma rwnai, maso 300 taka hwnkhe current khe abo ang aro ongo mane ani babuni ration card bai phano permanent karwi mananai. Abo hai wng tongo ta sir, aro le current tongo. Acha. Na, na, nwng tabuk je tom tom to tikhlaikha, nwng bo jaga charge rwi tong, abo se swngo ang. Ang tabuk charge rwmani khe ongo twi simrai showroom o se charge ma rwo. Abo kunu income se kwrwi sir, ani tabuk tamni abo ang cholinai ma se iko. Tabuk ang phungo thangkha. Tang digini phai si nwng yang charge rw phainani hai da? Twi simrai showroom o ma rwo hwnkhe charge rwmani khe 4 ghonta, 5 ghonta hwnkhe nogo phaikhe no abo paisi thango ma hai, tei duita rok se mano, hwnkhe active bo kunu ma soya, abo hai ta iko. Hwnkhe aboni kunu income se kwrwi, aboni kunu phaida kwrwi ta iko. Hwnkhe tabuk nijini sudu o yasku kukmani siming tabuk kisa.